got this feeling inside my bones. It goes electric wavy when I turn it on. Doctora, ¿cuál es su nombre? Dulce García, Dulce, ¿de dónde es usted? de aquí de Mazatlán. Cuénteme, Dulce, ¿qué le motivó a venir al curso de manejo odontológico del ronquido? Me motivó porque es un tema nuevo, es un tema que ahorita en Estados Unidos está en su apogeo. Para mí es muy importante, sobre todo por salud, tanto de los pacientes como todos tenemos familia también que tienen estos problemas. Entonces es la manera de ayudar, de aportar algo. Y por ejemplo aquí en Mazatlán pues no hay algún dentista que maneje este tipo de tratamiento, ¿verdad? ¿Qué te llevas de la experiencia de tanto estar con colegas como con de otras profesiones, de otra área médica? Me llevo muy buen sabor de boca porque no me imaginé que pudiera englobar tantos médicos como otorrino, neumólogo, el dentista, que a veces nos hacen un ladito, pero nos damos cuenta que sí formamos parte de algo que ya lleva a la salud del paciente, como son los problemas de diabetes, presión alta, problemas cardiopatíticos. Los podemos detectar y canalizar al paciente también. I don't need no reason, don't need control. I fly so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop, stop.